lama gua jadi hansip tapi belum dapet maling nih. Tapi gua bingung kalau misalnya maling lawan gua kagak punya apa-apaan. Gua mencari guru ah supaya gua lawan maling bisa. Kira-kira gua nyari guru silat di mana ya buat gua nih? Gua pengen nyari guru silat yang benar, yang mantap. Enak banget ini pisang goreng Goldo. Iya. Nah, hujan kagak jadi nih. Makanya tadi udah mendung. Oh, hujan mah rencana gue gagal Mau semua. apa lagi ya? Cek. Lah, Hansip main pergi. Buset dah. Si PA namanya juga. Ngambil-ngambil deh pisang goreng gua. Seglek emang. Ngomong kagak apa kagak. Oh iya ya, gua kagak nanya sama dia ya. Nah, balik lagi nih dia. Iya. Bang, numpang tanya bang, Nanya apaan lu? kalau guru silat di mana ya guru silat? Guru silat. Iya. Gua kata mau ngambil pisang lagi loh. Lu mau kalau mau belajar silat noh, kemarin si Babat habis belajar noh. Iya, Babat. sono no. Rumah Haji Babas, Al Hikmah. Widih, Alik mau mantep dong bisa orang kontal. Bukan Iya. main. Nggak pakai nyentuh pada mental. Mantep. Gua dah kalau misalnya gitu gua pengen ke rumah Haji Babas dah. Ya udah kita suruh dah belajar. Lah iya. Lagi kan nih? Iya dah. Udah dah, makasih dah. Ini juga udah kenyang gua. Ya udah bagus. Bagus dah. Oh, Itu si Hansip mau ngapain dia ban? Gila Au. belajar silat. Kata gue mah nih ya, itu dia mau ngelawan ini nih mah. Kan kemarin kan ada maling ayam nih. Ah. Itu dia mau ngelawan maling ayam kayaknya. Ali, buat pegangan dia. Tapi Haji Babas kan kurang bisa padahal mah. Lalu lagi ngasih unjuk ke dia. Dia bola-bola ya kan. Dibiarin be udah. Terus lagu-lagunya dia beda ntar. Nah, Anak biarin kita be. liatin. Mobil lagi tuh. ah. Iya. Pun rambutan udah bertahun-tahun kagak berbuah-buah, pun rambutan laki apa ini kali ya? Hebat. Hei, Kan tadi si Ayah mau bilang mau latihan silat tuh dia, pengen Ah. belajar silat. Gimana kalau kita samperin si Haji Babas, kita bilangin. Kong kali kong gitu sama Haji Babas. Iya, kita jadiin duit. Kita samperin yuk Haji Babas ya. Udah yuk. Ayo gas. Assalamualaikum. Kong. Waalaikumsalam. Haji. Apa, Bang? Noin. Ada apa Haji, ini? Jadi begini. Iya. Si Ayah Mamu udah datang sini belum? Iya. Lah belum? Belum. Belum kelihatan batang hidungnya. Kita ada proyek nih. Saya berdua si Babat nih. Proyek. Iya. Nggak boleh tuh. Oke nih. Dengerin dulu. Iya. Tadi kan pas kita lagi pada makan pisang goreng nih di Iya. pos sono, Hmm. si Ayah Mama datang. Katanya mau latihan silat. Kita bilang ente yang bisa Pak Haji. Iya, latihan silat. Lah gua mah kagak bisa apa-apa. Udah, tenang baik. Kita akalin aja si Ayah Mama. Ini kan tanggal segini nih. Oh iya. Acip habis gajian duitnya banyak dia. Oh, yang penting duitnya keluar. Iya. Ya udah oke lah kalau gitu. Kebetulan saya masih Babat juga lagi nggak punya rokok ini. Iya. Pokoknya kalau dapat duit, jangan lupa kita berdua. Oh, lu atur aja dah. Ayo, Mama. Ente yang ngatur jangan Iya. kita. Oh, jadi- Pura-pura ntar suruh bayar berapa Oh, ke dia? gitu. Ya. Ya udah, Ente tenang. tarifin dah berapa kek? Ya. Udah kita pamit ya, Pak Haji. Hah, Pak Haji. Assalamualaikum. Ya, ya. Assalamualaikum. Salam. Ya si Mama mau belajar silat sama gua. Kan dia tahu gua nggak bisa apa-apa. Tapi biarin dah gua ajarin. Gua pura-pura bisa. Yang penting bisa jadi duit. Wah, no si Pacet no. Gua samperin ah. Cet, lu lagi ngapain, Cet? Jangan nanya-nanya gua lu, gua lagi capek begini nanya-nanya, bantuin Ya kagak apa Allah, kagak lu. galak amat. Gua minta nanya doangan. Minta nanya nanya apaan? Bantuin mendingan gua. Gua mau ke rumah Haji Babas. Mau ngapain lu? ke Rumah Haji Babas. Mau latihan silat sono. Gak bisa bah emang Haji Babas main silat. Ya udah ah, gua tanya begitu doang, galak banget. Jadi hansip kagak fungsi pisan sih lu. Gua gedeg rasanya malu. Mau belajar silat sama Haji Babas. Orang kagak bisa apa-apa, mau belajar silat sama dia. Nang kleci dia mah bisanya. Udah amat dah. Urusan lu ah. Enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Mama, ada kabar apa? Ini kata si Baban sama si Jebah katanya bisa ngajarin silat. Oh, jadi ayah Mama mau belajar silat sama saya? Iya. Ya bisa itu mah, cuman ada syaratnya. Syaratnya apaan? Ya biayanya 100.000 dulu. At mahal banget, 100.000. Iuran ada 3.000 nih. Udah dikit amat 3.000, kan nanti habis gajian. Ya Allah, susah banget dah. Besok aja dah. Kapan kek? Ya oke dah. Sekarang kita belajar. Ayo. Ayo, belajar sini yuk. Sekarang kita mulai dari belajar masang kuda-kuda. Nih, lihat contohin ya. Lihatin ya. Siap. Nih, Begini. Ya, begitu. Diam-diam gitu. Nah, salah nih, kakinya kurang miring. Miring, nah gitu. Oh, gitu. Badan nunduk dikit. So, Satu. Nah, sekarang lu gue isi ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Anak kucing, anak kodok. Yang kalah pasti anak kodok. Sekarang lu gue udah isi. Sekarang gua tes ilmu lu. Siap ya? Oke, siap. Ah, udah. Nah, ya Mama, ilmu kan saya udah bekalin tuh, saya udah turunin ya. Nah, kekurangannya kapan nih? Ntar dah. Pokoknya gampang itu mah urusannya. Lah jangan gampang-gampang aja. Kudu ditepatin dong. Selalu aja itu mah gampang. Ya Saya udah. jalan dulu dah. Ya udah. Itu mah. Ya. Ah, rasain lah ya Mama, gua kerjain lu, bonyok-bonyok lu tonjokin orang lu. Gua semek, gua kedong dong. Emek-emek kita dong. Ini pantunan landannya. Si ayah mama nih teman gua dulu. Ini malam minggu kok biasanya ramai, kok belum pada nongol jam segini ya? Pada kemana ya? Lah, ini pacet nah sendirian. Paranin ya? Oh iya, itu dia. Yuk, paranin. Karainin dia udah. Assalamualaikum. Salam. Ngapain, Ban? Aduh. Saya beli ngopi sendiri aja lah, Kak. Iya lu. Lu ngopi lo? Ntar ya, udah mah. Kenapa kali ini? Ngopi. Hari ini Enda ketemu sama mama gak? Gua lagi nungguin. Tuh tadi jadi buat. Iya, datang-datang ngambil pisang goreng terus pergi lagi. Sekarang mah gua udah punya ilmu dari Haji Babas. Maling ketangkep sama gua. Gua sikat sampai habis babak belur tuh maling kalau misalnya lu ketangkep sama gua. Oh, kalau dibilang kesel mah gue juga kesel banget. Datang tadi, siang juga datang ngambil pisang goreng doang langsung pergi lagi. Gue lagi capek-capeknya ngoret sono sini lagi gue rapin lagi nabun, datang-datang nanya, hah? Kerjain baik. Dia tahu kan gue lagi nabun, lagi kore dan nanya. Ngomelin dong. Bukan tempeleng rasanya. Buset lah. Ah, tapi gue hari ini ada cerita lucu nih. Kenapa? Ceritanya gue suruh ke Haji Babas dia belajar silat. Oh, pantesan tadi siang gue lagi marah-marah lagi capek, dia bilangnya emang mau ke rumah Haji Babas. Gue udah kong kali kong sama dia. Oh, udah? Iya, udah ketemu Haji Babasnya. Ada duitnya ntar. Iya. Oh begitu. Lumayan buat beli rokok. Si Haji Babas gak bisa ngapa-ngapain, dia mah tiduran makan doang tuh orang. Tapi gue malah emang lagi gedeg bae sama dia tuh si Hansip. Nyariin. Tahu apa? No bocah no. Gua ngetes ilmu gua ah dari Haji Babas. Hei, lagi ngapain lu? Wah, ini dia yang dari tadi kita omongin. Apa lo? Burung telepuk sini lo. Galak amat sini. Emang lu berani sama gua? Beuh. Iya, nantangin. Nantang itu dia ngapa tumbenan? Set. Lu, tiga-tiganya. Nih, lawan gua. Ngomong banget ini, Hansip. Lu punya ilmu ente? Gua udah punya ilmu. Gua kagak takut sama lu. Gua lalap tiga-tiganya lu. Kalau berani, mari. Ayo, ayo. Lu mau berantem di sini apa di mana? Maunya di mana aja? Di sini kek, di sono kek. Wah, ini pas banget. Emang Ayo, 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 ayo. Gua udah punya ilmu, nggak takut bisa sama lu. Eh, jangan nangis ya. Kagak. Ayo lu maju lu sama gua. Buset. Sini gua lawan, gua cakar. Aduh, duh. Tar lu, tar lu. Tar lu, tar lu. Lah, berantem tar dulu. Apa sih kudu ntar dulu? Bagaimana? Berat Itu amat sih lu. berantem tar dulu. Mana kudunya? Gua mau jajal ilmu gua yang lebih mantep. Buset, kuda-kudanya coba itu. Eh, udah, tinggal, ban. Tinggal nih. Tinggal. Yuk. Rasa. Aduh, kepala gue pada sakit ini, babak belur, gara-gara Haji Babas. Nah, ilmu segitu doang banyak gaya lu. Paguan. Aduh, aduh.